zdążyłem na czas. Tak się bardzo spieszyłem do Was, żeby Wam powiedzieć kolejną bajkę, ale zdążyłem na czas. Witam Was serdecznie, cześć Wam. Dzisiejsza bajka ma tytuł, jak wszystkie bajki. Jak królewicz pokochał bajkę. Królewicza tutaj mamy. To on przedstawia się Wam. Królewicz o imieniu Naród. Królewicz o imieniu Naród mieszkał w królestwie Bajkowy Świat. W tym królestwie Bajkowy Świat wszystko układało się doskonale, bardzo dobrze. Tyle tylko, że królewicz tępił w całym królestwie Bajkowy Świat bajki. Mówił: nie lubię bajek, nie chcę słuchać bajek. Po co mi te bajki? Niania od małego mi opowiadała bajki. Nie chcę bajek, nie chcę bajek, nie chcę. Król i królowa bardzo się martwili, że królewicz nie lubił, czy nawet nienawidził bajek, nie rozumiał bajek. Gdy niania mu opowiadała kiedyś bajki, to uciekał od bajek. Gdy później nauczyciele uczyli go z bajek wiedzy o życiu, o świecie, o różnych i sprawach i rzeczach, uciekał od bajek. Król i królowa bardzo się martwili. Zastanawiali się, co zrobić z tym królewiczem i czy on w ogóle się nadaje kiedykolwiek w przyszłości na tron, żeby zająć miejsce króla i królowej, gdy przyjdzie czas ich odejścia. A królewicz o imieniu Naród tupał nawet nogą. Nie lubię bajek, a przecież żył w królestwie Bajkowy Świat. Któregoś dnia, gdy spacerował po królewskim ogrodzie, spotkał krasnala. Krasnal mu się kłonił, on się mu odkłonił. Krasnal powiedział do niego: o, słyszałem, że nie lubisz bajek. Słyszałem, że boisz się bajek. O, nie boję się bajek, nie boję się bajek. Naprawdę to się bajek nie boję. No nie wiem, czy się boisz, czy się nie boisz, ale nie darzysz miłością bajek, a przecież bajki są bardzo ważne, istotne w życiu każdego człowieka. Uczą, nauczają. Tak mówi król i królowa. Ale ja nie lubię bajek. Skoro nie lubisz bajek, to coś ci zaproponuję. Przyjdź do nas. Do was mam przyjść? A niby dlaczego? No przyjdź do nas, powiedział krasnal i zniknął. I w tym samym momencie królewicz o imieniu Naród zobaczył domek, a przy domku dwóch krasnali. Krasnale spojrzały na królewicza. Jeden z nich rzekł: musisz się zmniejszyć, musisz być zdecydowanie mniejszy, taki jak my. Wtedy zdarzy się coś bardzo ważnego w twoim życiu, to, o czym marzyłeś całe życie. I krasnal, gdy tak powiedział, zamilkł. A królewicz zmniejszył się do takich rozmiarów, jakie miały dwa krasnale. I wtedy wylądował na osiedlu krasnali. Krasnale go przyjęły do swojego domku, pomagały mu we wszystkim, pomagały mu się ubrać, rozebrać,
umyć, ponieważ był malutki i musiał się tego wszystkiego nauczyć. Był małego wzrostu, tak jak one. Gotowały mu obiad, śniadanie, kolację, ale gdy minęło tak z pół roku i królewicz był ciągle obsługiwany, krasnale w końcu zapytały: no, może nam zaczniesz trochę pomagać? Nie będę wam pomagał. W moim królestwie, w którym mieszkałem, też byłem obsługiwany. No tak, ale widzisz, tutaj na tym osiedlu krasnali jeden drugiemu pomaga w czymś. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, wszyscy pracujemy na osiedlu krasnali. Widzę, rzekł królewicz, ale ja całe życie byłem obsługiwany. No, skoro tak mówisz i chcesz, by tak było, no to dobrze, no, będziemy ciebie obsługiwać, ale nie wiem, czy przyniesie ci to szczęście, zadowolenie, jakąkolwiek satysfakcję. Przecież człowiek się uczy poprzez wykonywanie każdego dnia określonych czynności, uczy się życia, uczy się obsłużyć samego siebie, uczy się obsłużyć swoją rodzinę, uczy się obsłużyć to, gdzie żyje, czyli sprzątać dom, wokół podwórko, rzekły krasnale. Ale królewicz nie bardzo był chętny do nauki. I gdy już tak minęło może 2 albo 3 lata, w końcu się znudził nic nie robieniem. Pewno znacie to uczucie. Nic nie robieniem. Tylko i wyłącznie bycie obsługiwanym. Nauczył się już tego wszystkiego, co było trzeba, a mianowicie bycia obsługiwanym, i któregoś dnia pomyślał: a właściwie to może ja już będę pracował razem z krasnalami. Gdy tak pomyślał, poprosił krasnale i jeden z nich zaczął go wszystkiego uczyć. Ale pewnego dnia, gdy już królewicz umiał obsłużyć się, wykąpać, ubrać, zrobić nawet obiad, kolację, śniadanko, zaścielić łóżko, posprzątać w domku krasnala, pomyślał krasnal, że musi mu podpowiedzieć coś, co w istocie jest ważne i znaczące. A mianowicie na osiedlu krasnali była Akademia Bajki. Musisz się w niej uczyć, rzekł jeden z krasnali. No właściwie mogę się uczyć już nawet tym, co już potrafię, umiem i znam. Zaczynam się trochę nudzić, więc pewno wstąpię do Akademii Bajki. I następnego dnia poszedł do Akademii Bajki. A jak się domyślacie, w Akademii Bajki uczono poprzez bajkę życia. No i królewicz o imieniu Naród zasiadł w ławce i słuchał bajek. Krasnale go uczyły, opowiadając różne bajki. Jedna, druga, trzecia. Królewicz się zastanawiał, czy znowu się zdarzy coś takiego w jego życiu, że będzie nie lubił bajek, ale zmieniło się coś. Te bajki trafiały prosto do jego głowy. Te bajki trafiały prosto do jego serducha, do serca i myślał o nich, zastanawiał się nad nimi. Każdego dnia o czymś w związku z tymi usłyszanymi bajkami rozmawiał z krasnalami i tak mądrzał każdego dnia. Pewnego dnia poszedł do głównego krasnala, takiego profesora od bajek w Akademii Bajek i rzekł: kocham bajki. Dlaczego? Zapytał profesor. One mnie tak dużo nauczyły, bardzo dużo.
Właściwie powiem szczerze, że znam już życie. Wiem, jak w życiu żyć, jak żyć dobrze w życiu. Kocham bajki. One mnie tak dużo nauczyły. No ale przedtem w Królestwie Bajkowy Świat też się przecież uczyłeś. Tak, to prawda, ale ponieważ nie lubiłem bajek, rzekł Królewicz, to ta wiedza bardzo mało się do mnie tak przyczepiała, czy nawet mało ją przyswajałem. Dzisiaj dopiero widzę, jak pokochałem bajkę, że wszędzie w opowiadaniu, w historii, w życiu, wszędzie towarzyszy nam bajka. Zmądrzałeś, rzekł Krasnal. Tak. I przypomniało mi się, jak miałem może rok, 2 albo może 3, raz w życiu, jak byłem taki mały, zdarzyło mi się bawić w bajkę. No i co? No właśnie w tej bajce chciałem bardzo być dobrym i mądrym królem i bawiłem się w tej bajce w byciu takim mądrym królem. Wow, to pewno tak będzie w twoim życiu, rzekł Krasnal. Dlaczego? No wiesz, bajki usłyszane w dzieciństwie, bajki, w które się bawiłeś, jak byłeś dzieckiem, przenoszą się w dorosłe życie. Czas już na ciebie. Wracaj do swojego królestwa. Zobaczysz, co się tam dzieje. Myślisz, Krasnalu, że już jestem gotowy? Tak, jesteś gotowy, rzekł Krasnal. Wracaj. I Królewicz, gdy tylko pomyślał o powrocie, znowu urósł do swoich rozmiarów. Wrócił do domu i tam ze zdziwieniem zobaczył, że mama, tata, król i królowa już byli w takim podeszłym wieku i gdy go zobaczyli, uściskali i następnego dnia już go długo, długo witali. Powiedzieli: synu, czas, byś objął całe królestwo. Czy jestem gotowy? Zastanawiał się Królewicz o imieniu Naród. Tak, jesteś gotowy. Widać to po twojej postawie, po zachowaniu, po tym, jak się z nami witałeś, po tym, jak przywitałeś wszystkich na dworze królewskim, jak się witałeś ze zwierzętami, z przyrodą, jak wieczorem przy kolacji powiedziałeś, że mamy piersi zacząć jeść kolację. Czekałeś, aż to zrobimy. Widać, że nauczyłeś się w królestwie Krasnali, na osiedlu Krasnali, wszystkiego, co było trzeba, by być już królem. Może jeszcze tylko trzeba, żebyś, Królewiczu o imieniu Naród, znalazł królewnę godną tego, kim jesteś. A to za chwilę, rzekł Królewicz. Dobrze, kiedy chcesz. Może ta chwila trwać rok, 2, 3, kiedy chcesz, ale jutro staniesz się królem. Jutro czeka cię koronacja. Ciekawe. Musiałem aż być u Krasnali, żeby się wszystkiego nauczyć. I powiem szczerze, że na początku to byłem takim mało uczącym się. Mało mi się chciało uczyć. Ale teraz wiem, że wszystko to było potrzebne, by znaleźć się w tym miejscu, w którym jestem. Wszystkiego musiałem doświadczyć na swojej skórze.
I co powiesz? Zapytał król, a królowa spojrzała w oczy swojego syna. Bardzo kocham bajkę. I ta bajka, ta jedyna, w którą się kiedyś bawiłem, przeniosła się w moje życie, a właściwie przeniesie się w moje życie, bo jutro już będę królem. Wiesz co? Powiedział król. Powiem ci jeszcze coś. Nauczyłeś się wszystkiego, co trzeba, by spełnić się w swoim imieniu. Masz piękne imię, rzekł król. Wiem. Nauczyłem się narodu i dlatego mogę już zostać królem. I dlatego tyle się czasu wszystkiego uczyłem, by to imię było poznane bez reszty. Pewno teraz się będę w nim spełniać, rzekł królewicz. Pewnie tak, a jutro koronacja, rzekł król. A królowa z wdzięcznością i miłością spojrzała w oczy swojego syna. Niech ci się darzy, rzekła. Mam nadzieję, że przemyślicie bajkę i weźmiecie z niej to, co jest wam miłe. Dziękuję.